Дым дорогу диэн баран сылдьабыт. Справедливо курдук буолан тахсар эмиэ даҕаны. Пока тохтолохады көстөлүк. Эргийэр киһи курдук ото кэпсэтэн хайа. Дэм дан өйдөөн аалпын. Вообще хотел хаби. Қадыры қадыры вопрос еттің. Муус устар фестиваль чэрчитинэн ыытыллар Сулустар ырыа бырайыагын саха телевидениетыгар күн ахсын көрүҥ. Биэс уһуйааччы, 15 кыттааччы. Уһуйааччылар үс кыттааччыттан биир ырыаһыты финалга хардаллар. Полуфиналга дылы үс эрэ күн баар. Бырайыак кыайыылааҕа 100 000 солкуобайынан наҕараадаланар. Чэ, доҕоттор, проекка киирбиккитинэн эҕэрдэлиим бастаан туран эһигини бэйэбэр таһаарабыт. Командалар наһаа үчүгэй үс оҕону, наһаа үчүгэй үс эдэр оҕону булбуттан наһаа үөрдүм. Биһи командабыт наһаа күүстээх, биһи командабыт биир ырыаһыта финалга тахсар. Ол финалга тахсан төһө баҕар кыайар шанстаах дии саныыбын. Ол иһин булааны бу күннэргэ биһи күүскэ үлэлиэхтээхпит. Дии күүскэ үлэлиэхтээхпит биһи репертуарбытын талыахпытын наада бастатан туран образпытын өкөйдүөхпүтүн наада, хыана хайдах туттарбытын, хаптарбытын оҥостуохпутун наада да. Конечно, хаҕа хаһан даҕаны ыллаабатах ырыаларгыт баар буолан хаалыахтарын сөп, ону буллаҕына бу аҕыйах күн иһигэр, үс күн иһигэр буквально ырыаҕа киириэххэ наада. Бириэмэбит олус кылгас, онон күүстээхтик, эппиэтинэстээхтик үлэлиэхпитин наада. Уһуйааччылары кытта хайдах бэлэмнэнии ааһарын күрэхтэһээччилэр күннэрин үс күн устата эһиэхэ анаан көрдөрүөхпүт. Конкурс «Сулустар» диэн фестиваль муус устар бар тухары буолуо дии саныыбын. Бу быйыл муус устар диэн фестиваль бастакыта барар буоллаа дии. Ол иһин буона биһиэхэ биһи театрбытыгар эмиэ аан бастакы тэриллээһинэн турар. Онно буона биһи художественный руководительбит Мария Герасимова, онно Александр Максимов буоланнар ити идея биэрбиттэрэ. Аха, ол идеяларын онтон ити билигин үчүгэй баайдык оҥоро сылдьаллар. Онтон мин санаабар билигин ити эдэр оҕолору ынырыктык поддержкалыахха наада. Сахаайа хамаандатыгар Антон Абрамов, Алена Дегтярева, Кирилл Матвеев бааллар. Онтон Антон Абрамов бырайыактан бэйэтин баҕатынан барда. Наталья Викторовна кытта кэпсэтиэхпит билигин баран. Уонна бу Кирилл ырыа талыахха наада ийэхэ. Я предлагаю песню «Кубалар». Кубалар да? Да. Время туох оҕус буолан били кими даҕаны хайаабаппын холобур. Ограничивать хатаабаппын. Ну, были пожелания холобура. Бэҕэһээ эппитим да ехали. Бу барсын сөбүт, эн куоласкар диэмэн эппитим, но если били эрдэ үөрэппитир алаахтылахпына ити барын сөп холобура. Только терені боллаҕына наһаа зажимайдаама. Зажимайдаабаккаҕын арый били аһаҕастык биэр аһатыаххын наада холобур. Зажимайдаан бистин аны уже Жюри оны раз замечает Она таҥаскын тугу таҥнарыҥ туома? Классик, классик вообще не надо. Наһаа тоже диэбитэ, туох диэбитэ? А, таҥас, тоҕо таҥаһын сабын манныгы иин диэбитэ. Короче, просто хаусык таҥнан кэлли хаятын иин. Таҥастардааҕын билэбин оттон күрэххэ мен аныахпар киһи Бэлэмнэнэн кэлиэхтээх. Бэлэмнэнэн кэлиэхтээх маннык бу таһырдьааҥы халыҥ хоппуоскуйа буолуохтаах диэн. Тан хаддар дьикти баайдык хайаабытым эмиэ. Анда чэн этаха тохпо. Кии хадах бээтинэн сылдьыктаах буолуо дьаһаныбын. Бээтэ хадах уосунан олоххо көрүүлээхтик уонна ошондук туох да бile оннук хымыйа буолбакка дьиннээх туоххун бардын тирдэн иһиэхтээххин ону улахан таҥас-сап конечно онньура буолуо концерт интерьер буолаххына а так маннык көннөрү эн бээн арыллыаххын баҕарар тохтор холобур улахан хайаабат буолуо дьаһаныы наставник киһи быһыытынан иһин маннык холобур поддержканы күтэбин мин бэм эмиэ мин эмиэ туспа көрүүлээхпин кини эмиэ туспа көрүүлээх ол иһин наставник ну как профессионал Маннык сүбэтин-аматын истиэхпин баҕарабын холобур. И туспар погромче. Ага. Еще, еще. Ага, понятно. Ага. Хөп, кыйыр эбиккин. Если откроешь, да, тут. Ага. И только аппаратка таҕыстаҕына обычно туох буолар. Пространствотын таптын даҕаны бэйэтэ көтө сылдьар буолан хаалар. Ону улахан звукка таҕыстахына кыайыаҕын. Тебе ровно үттананна тебе. Мин боллаана кими даҕан чорбоппоппун эһигиттэн һэ чиэһинэ этэбин. Эһи он тохсуска хайда выступайдыгыт, онно барыта быһаараллар. Ол иһин эһи кыһаллыаххыт наада. Конечно, бириэмэ кып-кыра, но күрэх аата күрэх, ким хайдах кыахтааҕынан киирсэр диэн һэ. Хулиганство надо будет. Даже уһун вообще устуохтар эти вообще телевидениеҕа билим көстүөн дии. Даже ханан да грубай оҥос буолуохун наада буоллах. Ага, конкретно оҥостук. Нар бар бол та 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 пам пара пара па па пара пара па па пара па пара па па пара та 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 па диye Бастакы сүһүөхтэргэр эти мелодияны билтиибин тан тан та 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 тан та акцентларга диэн жестко оҥоруоххун наада. Кырытык холуочук деген да? А? Ага. Ну, да, отвязно, он хулиганская. Вообще клевая песня. Давай, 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 давай. Даже Потом сураға диэбитим. Онтон айгылаан ылбыта бэһэ. Онтон айгылаан бэйэтэ баҕаран туран ылбыт курдук этэ билиһин. Ээ хадыр эҥ Бэхэтэ хатаан диэ. Немножко почувствуем, звук идет у нас откуда. Оттон мин олох саҥа ааттарга дии санаабытым хайдах. Били биллибэт көстүбэт. Холобура биһиэ манна билигин биллэр көстөр ырыаһыттар эмиэ кытта сылдьаллар дии. Ол иһин эмиэ даҕаны биир өттүнэн көрдөххө эмиэ несправедливо курдук буолан тахсар эмиэ даҕаны дьоннук анаамматта. Биллэр көстөр диэн кими чорботон диэнди? Оттон Айаал Кириллин Күндэл кытта сылдьар, Кирилл Матвеев кытта сылдьар, Святослав Эверестов кытта сылдьар. Дьэнни курдук холобура. Ити иһин ааттарын ааттаппыт дьоннор диэн мин. Смотрите, вы рот закрываете, не закрывайте. Хм, хм, хм. Н у нас все равно открытый рот. Так, ну-ка. Девочки, чуть поближе подойдите ко мне. Мама, тише как-то слышно или что? Поехали. Даже вот здесь на сцене вчера у нас профессионалы были, что слегка робели, и не показали где-то, да, свои лучшие стороны. То есть, как бы сцена, она все равно как бы их сравняла. Бэйэм оннук улахан ырыа этэмэрим. Бэйэм любительбин. Мээнэ ыллыахпын баарабын, конкурска кыттыахпын баарабын. Олейн то. Оннук биллэр көстөр ырыаһыттар кытталлар диэн буолуохтаах диэн. Киһи наһаа долгуйары уонна ыһыллары киһи бэйэтэ маннык кыайан холомматый да. Мин булаана былырын Санкт-Петербурга Российский государственный институт сценических искусств диэҥҥэ тренергэ үөрэммитим. Ол эбэтэр мин артыыстары кытта үлэлээммин кинилэри маннык санааларын киһи саныыр диэбит. Киһи санаатын биһиги визуализациялыахтаахпыт. Туох эмит предметынан эбэтэр образынан да. Ол эбэтэр киһи санаатын сыанаҕа таһааран этиэхтээх. Самый главный это ырыабытыгар үлэлиир буолуохпут. Тиһэ хас биир дебеятер мин финалга ырыа уже талбытым. Аха, ким ханнык ырыаны ыллыан хөбүн уже билэн олоробун. Бэһэ кастинг олороммун уже хайаабытым, токуйдаабытым. Эһин таларбар мин бу кини бу ырыабын ыллыан хөбөбүт диэн мин токуйу токуйу талбытым барыгытын. Биллэр көстөр диэн оттон үлэлиэхтэрин наада буллаа дии. Хим бир мин санаабар кыттыахтаахтар. Тоҕо диэтэххэ мен маннык сыыйан кээспэт буоллахпыт. Эн уже холбура эти Кирилл Матвеевы көрүөххэ дии кини эстрадаҕа үлэлээбитэ ыраатта гынан баран кини олох эдэр оҕо эбит дии 23 эрэ сааһын туолбут. Ол аата мин кинини ылан баран э эн кыттыбат эбиккин диэн баран туоратан кээспэт буоллаҕым дии. Кини кыттыахтаах. Биһиэхэ доставка кэлбитсэ участнику проекта доставка ыыттылар Кэбэкки. Ага. Кимиэхэ буолуой? Это кыыска ведь. Кыыска Алена Д. диэбиттэ. Да. Алена Д. от участника проекта диэбиттэр. Да? Да. Ничего себе! Добро, Арикар. Да. Ким болой? Ким болах? Алена. Кимниин телефоннааҕыный бэҕэһээҥҥиттэн Кирилл Ильичбыта бүттэ. Вау, спасибо. Эн ыппытын да? Соһуйдум аҕай, конечно, я вообще не ожидала. Как бы. Тут долгуйдум, в недоумении, короче, кто это. И как это? Сох, вообще хох, вообще хох, реально хох. Анда холоро бэйэ кимни кэпсэпкине ханны кыттааччыны кытта чугас. Барыларын кытта кэпсэппитим. Халбах кимингиде. Митакым биэрдим ха эңгинде. Ол мин биэрбэтаҕым ажигнете. Билбэппин. А так мин бэлим тоҕо бары мин дии көрбүттэр разы. А так просто может быть биһиги кэм биир наставника бар булайы. Хадаха үс полуктаахпытыттан биирбит баран хааллайы. Ити курдук кыттааччылар хас күн аайы вокалга, сценаҕа туттуу-хаптыы бэйэ стилин булуналлар уонна маастар-кылаастарга сылдьан элбэҕи билэллэр. Эбии бэлиэтээн эттэххэ, артыыс быһыытынан дьоҥҥо-сэргэҕэ биллибит ырыаһыттар эмиэ бааллар. Ким хайдах уларыйарын салгыы кэлэр биэриилэргэ көрүөхпүт. Хас күн аайы Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания ханаалыгар сулустар биэриилэрин көтүппэккэ көрүҥ.